Haimena je tingchu mai, zai kelum, namai hebaikeu zi 22 tingkum 2024, dam mai tingchua kedeirei nsa paulia gai ra de lei. Indiame nai Chiname ne Indiame nai Chiname gu heramrai border, Line of Actual Control, LAC ge pelui yibe gene patrolling tew dai ra hangge hezuâ gai de lei ze kacheu de lei. Zaine Jammu and Kashmir, Ganderbal District kacheube bam ge ndanai tingmuî ge hênamkiang sipaime ramme ne private company gu tunnel bukda tewme ramme bambe bam camp ge gimi kapbe gene mina hangseruk construction workers zaine doctor chai di lei ze kacheu lei. Zai Indiaram gu neilimbe desau bam airport ge kie ge bomb kai ra hangge kakedungbe sam ramme misongga ze wang de lei. Chigumbe ting ge ziemmena siabepeu Khalistani gu terrorist Gurpatwant Singh Pannun ne nzenai hebaikeu zi 21 hemamai ge wang rabe kerukeu zi 1 gene chu ze kerukeu zi 19 ne lungge passengerme ramme je Air India neilimbe gene tebeitew mak ra hangge rang gai de lei ze kacheu de lei. Zaine North East State Assam ge henai kum tingkum 2024 mpuimi ramme helui yibe Miss Assam hangge kakelangbe ge Guwahati mpui Sakshi Biswakarma ne railangbe tew ze hetu hi ze duini de lei ze kacheu de lei. Zaine pakenabe first runner up ge Karbi Anglong mpuibe zi Anushka Teronpi ne dui lei ze acheu, zai pakechumbe second runner up ge Dima Hasao District mpui Semi Langthasa ne dui de lei ze kacheu de lei. Zai Miss Assam henai kum tingkum 2024 season 3 gu tattibe hebaikeu hezie 20 ge bam de lei ze kacheu de lei, Ambience Banquet Zoo Road gene. Zai Assam ge wang rabe kerukeu zie 13 mai dezaine constituency mengeu ge assembly bypoll election bambe ge Congress lam gene nta ra hangge Congressme ne candidates mina hang medaime je rangba gai de lei. Zaine Assam ge assembly seat mengeu gu bypoll assembly election bambe ge nta ra hangge Congressme ne candidates mina hang medaime je rangba gaibe constituency ram ze Samaguri, Dholai, Sidli zaine Bongaigaon constituency ge lei. Zaine Congressme ne assembly seat kat Behali seat â United Opposition Alliance penui je kaheruame hangge nsak kai de lei, zai chige Bibek Das CPI ML lam gene nta gu lei ze kacheu lei. Zai Indiaram gu central government ne North East State Manipur ge Pradhan Mantri Awas Yojana, PMAY scheme lam gene heki 7000 tew ra hangge peipat ra hangge kamkeu gai de lei ze kacheu de lei. Central government ne Manipur ge PMAY-G scheme lam gene heki 7000 tew ra hangge peipat kai rabe ze hezat kena kakge kakleube kakebuakbe patbe bam ramme ge tew rabe lei ze kacheu de lei. Zai Manipur ge hezat kena kakge kakleube patbe gene heki hemi ne ruton dibe 11,133 ruto chang de lei ze kacheu de lei. Zai 4569 ze tew nsia ni de lei ze kacheu de lei. Zai naka Manipur relief campbe bam kacham cham 302 ge penui ki ngga ze nseukuame 59,414me lamui lei ze kacheu de lei. Zaine Uttarakhand Indiame nai Nepalme gu heramrai Indo-Nepal border Dharchula kacheube bam ge ziemmename chai dime ra chang riâ gum ze herau gene ngaudau de lei ze kacheu de lei. Zaine Uttar Pradesh Kanpur District ge tattibe kam mai tingmuî ge police constable sipai mpui pe ki baume nai Karwa Chauth ngi ra hangge tat lu ze helat wang kakdaibe gene pe ki taining ge bambe ne kedui bei de lei ze kacheu de lei. Zaine Nagaland gu DGP, Director General of Police, Rupin Sharma ne sa ze, Nagaland ge police constable tabam kecham cham 935 advertise tew ra hangge tâtewkeu ze la lei ze kacheu de lei. Zaine Andhra Pradesh gu Chief Minister N Chandrababu Naidu ne Andhra Pradesh State ge police welfare benai technology teleumi ra hangge upgrade tew ra hang kecharangkâng crore 20 lupat kai de lei ze kacheu de lei. Zaine South India State pebam kecham cham ge nemai hebaikeu hezie 22 dam mai ge tingrui nchisang ze rui gu zai tingkai gui nchisang ze gui gu lei beibe ziegene Bengaluru ge â school leisiki ramme leine ze school leisiki leisiname ramme tat mak ze sau nta ra hang holiday pei ze kamkeu gai de lei, zai chirunne mak ze Bengaluru City ze du zenai hemamai ge ze du nam ze kamtuâ de lei ze kacheu de lei, zai aipaube ze district gu collector ne rangba gai lei. Zaine Maharashtra State Gadchiroli District ge ’nzenai hemamai ge Indiaram gu security forces sipaime ne hênamkiangna Naxalite kiangname je peu ze operation tew ze encounter tewbe gene hênamkia Naxalite mina hang mengeume je Indiaram gu security forces sipaime ne kapchan di de lei ze kacheu de lei. Zai Ukraine sipaime ne Russia kedei ge Russian sipaime gu hereime ra kecham chambe kateleube bam ramme ’nchat ze tingmuî tingba limrobe drone ramme ne kanggi lei ze kacheu lei. Zai Ukrainian capital city ge Russian sipaime ne limrobe penui gu drone ramme tei lu ze ’nggi ’ndi ze ’nggi gu lube chângge US kedei gu defence secretary peu Lloyd Austin ne Ukrainian kedei tebeitew tat ku lei ze rangba gai de lei. Zai North Korea kedeime ne North Korean sipai mina gekieme je Russiame je nga ra hang Ukraine kedei ge Ukrainianme je hereitew ra hangge lang gai beibe ziegene South Koreame ne penui lung gai lak ze protest tew de lei. Kedeirei ’nsa pi ’ndu tat ze bam ra hangge channel subscribe tew lu lau, zai nang lungwang changbe bam zaina like tew gai lau, zai nang seu lube pei ze nang kangme du seu le ra hangge share tew gai lau. Pi gai zai ’ngking gai nime leine je tuâ de lei, haimena je kelum.